Sarani husi Kapela Leste Butak sente kontente, tanba iha Semana Santa hetan fasilidade órganu husi Prezidénsia Repúblika. Kestaun ne'e hato'o husi koordenadora litúrjia husi Kapela Leste Butak Manleuana, Merlinda Soares Pinto de Aquino, ba STL iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kuarta ne'e hateten, nu'udar sarani sente kontente bainhira hetan apoiu órganu husi ekipa Prezidénsia Repúblika. Nia dehan iha loron Semana Santa, sira hetan grasa husi Maromak, tanba bele hetan apoiu ba fasilidade órganu ho unidade ida husi Palásiu Prezidensiál, ne'e ajuda tebes Kapela Leste Butak Manleuana, hodi fasilita selebra loron boot Páskua. Nia haktuir tan katak sente kontente, tanba ho sasán ne'ebé apoiu husi Prezidénsia Repúblika, bele fasilita sira-nia atividade igreja iha loron boot Páskua. Nia haktuir tan katak órganu ne'ebé hetan sei rai iha Kapela Leste Butak, ne'ebé responsavel husi Amu José Valdir Siqueira ho Amu Charles, nu'udar amu ba responsavel Kapela Leste Butak Manleuana, no órganu ne'e mós bele fasilita eventu misa boot ho konferénsia ne'ebé organiza husi amu na'in-rua. Ekipa ne'ebé Prezidénsia Repúblika oferese ba igreja no mós eskola sira, tulun husi Lisípria Kanzunga, enviadu espesiál Prezidente Repúblika José Ramos Horta nian, ho ativista ambiente, ho tinan 13, mak fó doasaun pianu 10 ba eskola no igreja sira iha Timor-Leste, inklui Kapela Leste Butak, hanesan parte ida husi nia esforsu umanitáriu sira ne'ebé nia halo iha Timor-Leste. Emerenciana Pinto, STL News.